The DC, president wanu wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, amene sindimapanga mantha konse, amene ndimangoyima pa chilungamo, ndipo ndizapitiriza kuyima pa chilungamo, ndipo olo wina akwiye kapena asakwiye, koma ine ndimayimirira Malawi. Ndipo zimakhala ndiwe ngati uli wanzeru kutenga malangizo kapena osatenga malangizowo, makamaka anthu andale ino, chifukwa pali anthu andale ena amene amangofuna kunamizidwa, ndipo anthu andale ambiri amadana ndi anthu onena chilungamo. Izi ndi zimene zimapezesa mavuto anthu ambiri, chifukwa ngati munthu ukuwuzidwa chilungamo kapena ukuzuzulidwa, ndiye kuti umakondedwa. Munthu amene sakuzuzulidwa kapena sakonda kulankhula chilungamo kapena kuwuzidwa chilungamo, ndiye kuti munthu ameneyoyo ali ndi vuto. Koma anthu ambiri andale, ine nditapanga kafukufuku wanga, ndinapeza kuti andale ambiri amagwa m'mavuto chifukwa chodana ndi chilungamo. Amaona ngati ukamawuza chilungamo ndiye kuti ukuwaderera, koma kumakhala chili chikondi, timakhala kuti anthu ife tikufunani zabwino, koma anthu ambiri mmakwiya. Choncho ine ndine omenyera ufulu, makamaka kuwayimirira Amalawi osaukawo amene amakhala ndi mawu koma mwina amalephera kuti akalankhule. Ndipo izi ndizapitiriza. Sindimaona kuti ati uyu ni m'bale wanga, ndipo ine sindimayimirira chipani, sindiyimirira chigawo, sindiyimirira tchalichi, sindiyimirira wina aliyense. Ndimangoyimirira Amalawi amene ali osaukawo. Ndipo anthu ambiri akhala akundifunsa kunena kuti, kodi inu a DC, pamene chipani cha DPP chawina, ndiye kuti mupitirizanso activism kapena iya inu muzipanga za boma? Koma answer yake tu ndiyophweka kwambiri, kunena kuti activist wina aliyense amene ali wa genuine samayang'ana mbali, samayang'ana chipani. Activist weniweni amakhala wa neutral, ndipo saona kuti uyu ni ndani, uyu ni ndani. Amayenera kuti akalowe pamene pali cholakwikacho. Choncho ine ndizapitiriza kulankhulira Amalawi, kaya mu DPP kutiyo ndi boma, kaya iyayi, ndizilankhulira chani. Ineyo sindiyang'ana mbali, ndipo sindiyang'ana zigawo, sindiyang'ana chipani, ndipo ndilibe nazo ntchito. Ine ndimangoyima pa chilungamo, ndipo ine sindimaopa iyayi. Ndimangoyima pa chilungamo, ndipo munthu amene ndimamuopa ine pa dziko lino lapansi ndi Mulungu yekha. Lero tiwunikira kwambiri kuwina kwa DPP, komanso zimene walankhula President Arthur Peter Mutharika paja pa 4 Okotobala ku Kamuzu Stadium, komanso zimene Amalawi akuyembekezera. Ndipo izi zili ndinu a DPP kuti muzitenge, makamaka pa chiyembekezo chimene chili ndi Amalawi, kapena ayi osazitenga. Koma izi zimene ndikufuna kukuwuzani lero ndi zimene Amalawi akuyembekezera kuti azione zikuchitika pamene anthu akupita ku 2030, chifukwa mudziwe kunena kuti kusangalala kwanu kwa lero, pamene mukunyadira kuti mwalowa mboma, mudziwe kuti anzanu ena ali ndi pain. Choncho pain inso muyiyembekezere kunena kuti pa 5 years lizafikanso siku ngati limeneli, limenenso inu mwina muzakhale pa pain imonga imene akuimvawa ajantoliro ndi anzawo a MCP, amene ma BP ashuta kwambiri, amene sakuyembekezera kapena sanayembekezere kuti angatuluke mboma. Siku limene liso lizafikapo ngati inu a DPP simutenga malangizo amene nditi ndikupaseni lero. Awa ndi malangizo aulere, ndipo sitikugulisa. Ndipo izi ndizapitiriza kunena ngakhale kuti ineyo ena amanditenga ngati ndine wa ku Lomwe Belt, koma ineyo sine wa ku Lomwe Belt iya. Ine sindimafuna zosankhana mitundu, ine ndimangoyima pa chilungamo. Koma tisanafike kumeneko, ndinafuna tiunikire makamaka zimene zapangisa kapena maphunziro amene aphunzirapo kapena taphunzirapo pa zisankho zimene zapitazi. Maphunzirotu pa zisankho zimene zapitazi taphunzirapo maphunziro ambiri, makamaka kunena kuti munthu wakumuzi Osamamutenga for granted. Amalawi masiku ano anafika pochenjera, safuna kuseweresedwa, safuna kunamizidwa. Taphunzirapo maphunziro onena kuti olo utakhala ndi ndalama zochuluka motani, monga mmene anali nazo Chakwera, olo utakhala ndi mphamvu zotani, monga mmene anali nazo Chakwera, olo mutachita victimize anthu, olo mutatenga zikwanje motani, monga mmene mwazunzira anthu, anthu ndi woopsa kwambiri, amakwiya kamodzi ndi kamodzi. Zisankho zapitazi, zimene zachitikazi, titengerepo phunziro, makamaka inu anthu andale, pa zimene zachitikira anzanu a MCP, chifukwa iwo aja ankaona ngati dziko lindi lawo, ndipo amachita kulankhula mwathamo kumanena kuti ayiwo pakana 2090 azakhala akulamulira dziko lino la Malawi, ndipo palibe amene angalamulirenso dziko lino kuposa Chakwera. Chakwera atitu wapanga zinthu zambiri, koma chikhalire chim'Malawi muno munali mavuto ochuluka, ndipo mavuto amene anachitika m'Malawi muno nthawi ya Chakwera sanayambenso achitikapo muno m'Malawi. Amalawi akumana ndi mikwingwirima yoopsa imene pamoyo wawo sazayiwala. Choncho ndikufuna ndikupempheni inu Amalawi nonse, komanso inu amene mukupanga za ndale, kuti muphunzirepo phunziro lalikulu pa zimene zamuchitikira Chakwera, amene wakhala akunamizidwa ndi atsogoleri ache, kumamuwuza kuti azawina zisankho zimene zijazo, koma zotsatira zache ndi uja anagwa chagalagada, atadya mtoliro wochuluka kwambiri, atasegula naye m'mimba, anyamata ache atapasa ndalama yokwana 10 biliyoni kwa kumunamiza Chakwera kuti afuna akamugulire machini obera zisankho. Anyamata ndikupita ku South Africa ndikukaguladi machini, koma amu studio, ndikumuuza Chakwera kunena kuti, "Bwana, takugulirani machini obera zisankho, koma machiniwo ali amu studio ojambulira nyimbo." Izizi ndi phunziro lalikulu, ndi phunziro lalikulu kwambiri. Mukuyenera kuti inu andale muphunzire kumakhala bwino ndi anthu. Khalani bwino ndi anthu. Akati usogoleri, usogoleri munthu sumazisogolera wekha, usogoleri umasogolera anthu, chifukwa tu awa a MCP anafikapo saizi yomapha anthu, kufika saizi yokhala ndi anyamata azikwanje, kufika saizi yomatuma anthu kumati azipha anthu, azikhapa anthu, osamvera zimene Amalawi akulira. Izizi, izi zipani zina mutengerepo phunziro. Ndipo ndiye mwaonongatu ndalama zanu, ndalama zimene zijazo mukanakhala kuti mukusungira ana anu, makamaka inu ma presidential candidates ena, even ma MP amene, koma ndiye mwaphasamukatu. Ena ndikumachita kukuwuzani kunena kuti, inu, kodi ndalama zimene mukupanga kampenizi mwazitenga kuti? Ndalama zimene zosazigwiritsa ntchito moyenerera bwanji? Koma inu kakakakakaka, makani okhaokha. Sibwino mukaona anthu atachuluka pa sonkhano ndikumakuumbirani m'manja, ndikumaona ngati anthu amenewo ndi anu. Ena aja amakhala kuti asowa zina zochita, ena amabwera kuti azaone magalimoto, ena amafuna azamuone munthuyo kwa nthawi yoyamba, koma sikuti onse amene amabwera pa sonkhano aja amakhala anu. Ndi chifukwa chake ena anu ku constituency kwanu, amene munali ma presidential candidate, ku constituency kwanu anthu anakupasani voti ya uMP, koma omwe omwewo anthu amene anakupasani voti ya MP yo analepera kukupasani voti ya upresident. Ndi chifukwa chake mafuna kukhala anthu ochenjera kwambiri, anthu osamalira kwambiri pa zimene tikufuna kuti tizichita muno m'Malawi. Ili likhale phunziro lalikulu, makamakaso anthu aku Southern Region, zomakhala ndi zipani 11, alese kufuna usogoleri, kumafuna kuti ati mukhale mapresidenti. Zotsatira zake ndizi. Kukula mtima sikumathandiza, kuzimva mashuga. Ena numazimva mashuga, kumaona ngati you own this country. Zotsatira zake ndaja mwapeza nawo mavoti 12, kutchuka ndi kutchuka, kupatama ndi matama, koma zotsatira zake mavoti siku lovota kukabwera kukapeza mavoti ochepa kwambiri. Ili ndi phunziro lalikulu. Nkhani yathu yayikulu lero ndi yofuna kuwunikira zimene zachitika ku Kamuzu Stadium, pamene Peter Mutharika, amene tsopano ndi wakhazikitsidwa kukhala president wa chinamba 7, analankhula, ndipo anthu ambiri muno m'Malawi Ali wokondwa kwambiri ndi statement kapena speech imene analankhula Peter Mutharika. Analankhula with hope, analankhula ndi kuwapereka, kuwapasa Amalawi chikhulupiriro, kulankhula ndi mphamvu, kuwapasa Amalawi nawonso mphamvu, kulankhula zija zokuti mwina kumakhala ngati mwina tikulota, kuwapasa Amalawi chiyembekezo. Munthu analankhula ndi mphamvu uja, ndipo munthu ujayo kunena chilungamo, mwina anthu ena amangomutenga lightly, koma tinene chilungamo, President Peter Mutharika anapanga zinthu zimene anthu sanaziyembekezere. Anthu amaona ngati ingokhala ngati business as usual, koma munthu amene ujayo walankhula zinthu zimene tinati tizichite implement ngati ziko, ziko lino likhoza kukhala labwino. Vuto la Amalawi, ife timakhala ndi mapulogalamu monga amene walankhulira Peter Mutharika ujayo, koma vuto limavuta ndi implementation. Mapulogalamu ambiri kapena zochitika zambiri zalephereka, kapena ziko lino lapita kwambiri mbuyo chifukwa tili ndi vuto losafuna kuchita implement mapulogalamu osiyanasiyana monga amene walankhulira Peter Mutharika waja, kugunda nkhani ya corruption, kugunda nkhani yosankhana mitundu, kugunda na nkhani yokhuzana ndi business, kugunda nkhani yokuti Malawi munomu aliyense azitenga ngati ndi kwawo, osakhala kuti a section of people akhale kuti azikhala ngati iwo akuchita dominate. Zimene zijazo ndi zimene mtsogoleri akuyenera kumachita. Dziko lino tonse amene ndife Amalawi, pamene zafika pa 10, tigwire ntchito limodzi ncholinga kuti titukule dziko linolo likhale litapita pena. Kupemphapemphaku kwatitopesa kwambiri, ndipo the future generation ikuyenera kuti izakhale ikupanga ndale zosiyana ndi zimene zakhala zikuchitika mbuyomu. Komano Amalawi ambiri ali ndi chiyembekezonso chachikulu kuchokera ku boma limeneli la Peter Mutharika. Amalawi ambiri akuyamikira kunena kuti tachoka m'mavuto amene anali azaoneni, ndipo mavuto amene awo zili ngati chimodzimodzi kupulumuka mkamwa mwa ng'ona, chifukwa zinafikapo pena pache poopsa kwambiri. Komano Amalawi akupempha, koma ngakhale akuyamikira kunena kuti no, ku Kamuzu Stadium kujako, a DPP mwayamba bwino kwambiri. Zimene zinachitika ku Kamuzu Stadium, one, kunalibe kwa anyamata ozipenta. Zimeneyi ndi nkhani yabwino koopsa, ndipo Amalawi akunena kuti musayimire pompo, makamaka inu achinyamata aku DPP, wamkulu wachinyamata. Tithokoze ma individuals angapo amene mwagwira ntchito yotamandika. Kuli ngati Achisale agwira ntchito yabwino kwambiri, Agangata agwira ntchito yabwino kwambiri, anyamata a security amene akhala ndi Peter Mutharika m'mavuto kuchokera nthawi imeneja kudzafika pano agwira ntchito yambiri yotamandika. Amalawi akunena kuti chonde musatayane iyayi, musayambe kupangirana miseche, ndipo zija mwaziyamba zijazo zowalesa anyamata openta zija mwachita bwino kwambiri. Ngakhalenso awo amene amatenga nsalu ya mbendera ndi kuyika mgalimoto mwawo ndi kuchosa ma number plate kuti azioneka ngati makingi, zimene zijaso akuti ati muziyimise, anthu sakukondwera nazo. Komanso musakhalenso gulu la anthu onyamula zikwanje ndikumapanganso zimene akhala akupanga ena mbuyomu, chifukwa anthu sasiyanisa pakati pa changed DPP ndi zipani zina. Komanso akunena kuti leave vengeance for God, musatengerenso nanunso lamulo kukhala m'manja mwanu. Sizisiyanisatu, mwasiye apolisi kapena ame agwire ntchito yawo. Tithokoze kwambiri kuti kuli nyamata uyu amatchedwa Jomo, kuti apezeka nyamata wina amene walakwisa, sanampange chipongwe, Koma anakamusiya ku polisi. Tikupempheninso ni inu anyamata a DPP kunena kuti mutengerepo phunziro. Pamene mwaona zinthu zolakwika, asiyeni apolisi atengepo gawo, agwire ntchito, osatengera lamulo m'manja mwanu. Ndipo izizi mukuyenera muzitenge seriously. Ndipo Amalawi ali ndi chiyembekezo kwambiri kunena kuti zimene alankhula a president zija azichita deliver, muzichita deliver, chifukwa ngati mungamusiyirenso president yekha, ndiye kuti palibe chimene chingachitike. Komanso Amalawi akupempha kunena kuti inu a DPP, zonse zimene zili ma manifesto mwanu muzichitenso deliver, chifukwa zina zimene zampweteketsa Chakwera ndi nkhani yonama. Kufika saizi yomakawerenga sona sona yonama, mphamvu zitachulukira kwambiri, lero ndi aja anagwa chagada. Komanso mupitirize zimene mwayamba, chifukwa nthawi zina kumayamikira munthu ali moyo komanso kumamuyamikira munthu akachita zabwino. Ine ndikufuna ndikuthokozeni inu a DPP kuti chikhalidwe chimene mwayamba choyamba kuwasamalira apolisi, mwachita bwino kwambiri, chifukwa ngati kunali anthu amene amaonedwa ngati agalu amene amachoka kwawo ma 12 ya usiku ndikukayima pa msewu kumudikirira Chakwera, ndi apolisi amene amakhala nthawi yonse ma hours osadya ndikukapasidwa 10 10,000 ma past 12 usiku atapita Chakwerayo. Ndiye anthu amene aja mwayamba kuwasamalira, ndipo taona zodabwisa kunena kuti anthu amene ife tikwaziwa ali apolisi kuyimba mafoni koyamba kwa nthawi yoyamba kuti ife talandira 100,000 ngati allowance, 80,000 ngati allowance, 70, 60, ochepesesa ndi amene walandira 50,000. Komanso izi mwayamba inu apita Muthalika zomafuna osayimisa anthu kuti inu muduse ndikumadusa limodzi ndi anthu, ngati izi mwapanga mutachoka ku stadium kupita kwanu ku Nyambadwe, kuchoka ku Nyambadwe kupita ku Mount Soche kukadya, ndiku osayimisa anthu, anthu ndikumayenda m'misewumu, zimene zija anthu akukondwera nazo kwambiri. Ndipo usogoleri wanu inu apita Muthalika ngati uti ukhale umenewu, Amalawi aukondwera kwambiri, chifukwa ngati pali chinthu china chimene anthu amanyasidwa nacho kuno ku Malawi ndikuwayimisa pa msewu kwa nthawi yayitali inu musanaduse. Zimene zijazo anthu ambiri amakwiya nazo kwambiri. Choncho mwayamba bwino kwambiri, tikuchiteni congratulate. Samalirani apolisi. Apolisi amavutika kwambiri, kuwayika mulole ngati kapena ndi agalu, kuwazunza anthu pa msewu kwa ma hours. President yo akudusatu mwina 10 hours later, koma anthu aja akumakhala pa msewu 20 hours, kuwatenga kupita nawo kuchikwawa ndikukayika kuchikwawa Secondary School osadya kwa 2 days. Apolisi asamazunzike, ndipo mwayamba bwino koopsa. Izizizi mwayambazi apita Muthalika anthu akukondwera nazo kwambiri. Koma pangani nyumba yanu kuti isiyanise zimene amapanga anthu a MCP ndi zimene inu muti muzipanga. Mwayamba bwino. Chonde anyamata, osamenyana, osazola penti, chifukwa akhoza kumazola penti ija kapena kumatenga mafulagi aja ali azipani zina ndi cholinga kuti azikuonongerani mbiri. Koma ayi, anyamata mwayigwira ntchito. Kuli ngati a Charles Mchacha awa amanamiziridwa kuti anakavuta ku ACB. Nkhani imeja nditayifufuza ife ngati Amalawi First, ndiyo nama. A Charles Mchacha tu agwira ntchito ku Southern Region, eh? Kuli awa akalulu agwira ntchito ku Southern Region. Kuli achinyamata osiyanasiyana komanso akuluakulu amene alimbikira. Chonde, nthawi ino siya miseche ayi. Nthawi ino ndiyofuna kanthu tigwirire ntchito limodzi, mugwirire ntchito limodzi yochita promote chipani chanu. Mukatero choncho ndiye kuti muzaona Malawi akukukondani kwambiri, osakhala pamwamba kuzitenga inu ngati ndi aduli kuposa Malawi. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Are you celebrating too? I'm celebrating too. Oh, I'm very happy for Malawi. You're very happy. Yeah. For DPP? Yeah. Oh, shake my hand. Okay, she's very happy for DPP. Oh, very nice. So, and,